Halo, jumpa lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini mengenai sipo. Lagi-lagi mengenai sipo. Mangga buat kali ini tutorial cara bongkar pelatuk untuk mungkin ganti pelatuk. Nah, ganti pelatuknya guys. Alat tetap sama seperti yang kemarin saya bongkar roda sipo. Kali ini kita ganti pelatuknya guys. Nah ini kita ganti pelatuk. Nah ini caranya hampir sama seperti yang kemarin guys. Kita pakai apa saja, alatnya sederhana sekali. Masih tetap alat yang sederhana sekali. Ini buat persiapan pelatuknya. Tetap sama seperti yang kemarin, kita songkel pelan-pelan saja, tetap dengan pelan-pelan guys. Nah, jika ribet sudah merenggang, kita songkel yang sebaliknya pelan-pelan saja. Kita songkel. Oke, terlepas. Oke guys, terlepas pelatuknya. Kita ganti pelatuk yang baru, mungkin yang mau Anda pasangkan lagi. Tetap sama, ini jangan dilepas agar nggak hilang. Kita masukkan kembali guys. Oke, kita ambil tang. Oke, ribet terpasang kembali. Kita ambil paku, bagian ribet bisa kita lebarkan guys, pelan-pelan saja. Ya, dan jangan lupa tonton video-video yang lainnya, tutorial cara ganti pin engsel dan juga cara ganti engselnya juga ada, bisa dilihat pada video saya yang lainnya. Oke, dan ini bisa kita rapikan. Untuk bagian ini kita bisa rapikan, ditekuk sedikit. Oke, tekuk sedikit. Oke, dan hasilnya rapat. Nah, oke guys, hampir sama seperti video yang kemarin, video ganti roda. Oke, cukup sekian dari saya guys. Terima kasih banyak. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya agar video ini bisa berkembang. Kita akan bikin video-video yang lainnya. Oke, tanpa kalian saya bukan siapa-siapa. Selamat beraktivitas. Silakan, selamat bongkar-bongkar, monggo. Terima kasih banyak. Yuhu.